enrollment, akala ko, malaking utang na loob. Exercise. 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 Ay, doon po ah. Exercise ka na. Exercise. Yun, exercise. Isa pa. Isa pa. Okay. Push up. Push up. Push up. Kay Tito Ino. Push up. Ganun. Wow! Yeah. Ah. Push up. Push up. O, yung ganun, Isaac. Ayun, Ganun. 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 Paano yun? Yung ganun, taas mo yung paa. Taas pa. O, bakit ka kay daddy? Oh, dito tingin ka sa amin, pa-cute. Ganun, ganun lang. Dito sa camera. Tingin ka sa camera. Dito sa camera. Ito ang camera, oh. Hello. Marina. Okay, stop na.